Ӳнер тӗнчине кӑмӑллакансем тата Шупашкар историйӗпе кӑсӑкланакансем валли кунсеренех уҫӑлса ҫӳремелли спектакль иртет. «Шӑпа эрешӗсем» халап кураканӗсем хушшинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сцена вырӑнӗнче хула тавралӑхӗ, декораци вырӑнӗнче паллӑ урамсем, куракансем, экскурсие хутшӑнакансем. Ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ спектакль Шупашкар историйӗпе паллаштарать. Куракансем халапсем итлесе вӑхӑт тӑрӑх ҫул ҫӳреҫҫӗ, шухӑшсемпе иртнӗ ӗмӗрхи пурнӑҫпа киленеҫҫӗ. Вӗсен хура-шур тумӗ те ӑнсӑртран мар. Кӑна хула хӑйӗн кун-ҫулӗнче хура-шур нумай курнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Экскурси маршручӗ 3 ҫухрӑм ытла. Ҫавӑнпа та курса тӗлӗнмелли самай. Тӗрлӗ тапхӑрсенче Шупашкар мӗнле аталаннӑ? Паян пур ҫынна та илӗртекен кӳлемӗш ӗлӗкхи вӑхӑтра мӗнлерех пулнӑ? Чӑваш халӑхӗ мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ? Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ ыйтусене «Шӑпа эрешӗсем» халап хуравлать. Унӑн авторӗ Валентина Поливцева. Журналист ют ҫӗршывра ҫакӑн евӗр экскурсисенче пӗрре мар пулнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн унӑн тӑван халӑх валли халап ҫырса хула историйӗпе паллаштарас шухӑш ҫуралнӑ. Проекта пурнӑҫлама пултаруллӑ ҫынсем татах та хутшӑннӑ. Георгий Фомиряков художник халап тӑрӑх ӳкерчӗксем сӑнарланӑ. Вӗсене куракансене илсе ҫӳрекен вӑхӑт машини ҫине вырнаҫтарнӑ. Ҫынсене питӗ интереслӗ калаҫҫӗ уже. Таҫтан та иртсе кайнӑ чухах тӗлӗнсе пӑхаҫҫӗ, йӑл-йӑл кулаҫҫӗ. Тымарсене пӗлекен халӑх вӑл вӑйлӑ пулать. Мӗншӗн тесен кунти хамӑр халӑх сӑмах ҫак легендӑсене итлесен эпир хамӑр тымарсене лайӑхрах пӗлме пуҫлатпӑр. Хамӑра хамӑр хытӑрах хисеплеме пуҫлатпӑр. Спектакльти сассине илемлетме Чӑваш академи тата Вырӑс драма театрӗн артисчӗсемпе пӗрле Мускаври паллӑ актерсем те хутшӑннӑ. Вӗсем хушшинче Александр Бардуков, Даниил Страхов, Михаил Ефремов. Хамӑра асамлӑх тӗнчине лекнӗ евӗр туятпӑр теҫҫӗ куракансем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.